الفاتحة. بسم الله الرحمن والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, bersyukur kepada Allah Ta'ala kerana kita duduk lagi dalam majlis yang mulia sarana sama-sama nanti bila dijumpa sama lain yang ada jenis bila dalam usaha duduk seperti itu hari. Maksudnya kita duduk dalam majlis ilmu, majlis di Allah. Dan majlis semua ini dapat nama kita, insyaAllah. Kita sambung daripada kuliah sebulan depan. Kerana ada yang kita dah habis. Surat 127. Surat 127. Ini tafsiran daripada surah Al-Insyiqaq. Surah Al-Insyiqaq. Surah Makkiyah diturunkan di Mekah. Surah ke-64. Jadi kita dulu baca sampai ayat 15. Kita masuk kepada ayat 16. Ayat 16 sampai kepada ayat 25. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wala uqsimu bisyafaq wal laili wa ma yasaq wal qamari idza tasaq fatarkabunna qamran an tabaqa fama lahum la yu'minun wa idza quri'a 'alaihimul qur'anu la yasjudun balil ladina kafaru yukadzibun wallahu a'lamu bima yu'minun fabashshirhum bi'adzabin alim illa alladhina amanu wa 'amilus shalihati lahum ajrun ghairu mamnun. Pada semua syafaat Allah bersumpah dalam ini ada merah di pilihan, ada merah ni. Pada waktu asal ada merah di pilihan. Walai lima rasa Allah bersumpah lagi demi malam dan apa yang dikumpulkannya. Sumpah lagi walau paman izat kasar sabda bulan apabila purnama. Latar gabung antara paman kalau sesungguhnya kamu melalui setingkat demi setingkat. Manusia ini satu tahap atau satu tahap daripada iman ini dari manusia. Paman dari minum walaupun banyak dari itu berlangan apa sebabnya mereka tidak beriman. Tanda-tanda banyak Allah bersumpah ini dengan tanda-tanda yang dapat dilihat. Tetapi ayat firman surah, ayat-ayat tentang Allah, tentang kebesaran Allah yang dapat manusia lihat setiap hari. Quran ini ayat ke-50. Quran mukjizat kalam Allah yang dibaca. Pamalan dari minum maka beranak Allah mereka tidak beriman. Wa iza quri'anil Quran la yasjudun. Dan apabila Al-Quran dibaca mereka tidak mahu sujud. Mereka dolaklah. Quran dibaca, mereka kata Quran itu sehingga mereka kata sehingga kita boleh tak ada jalan tidak kata apa direkod dengan apa balikannya kafir bukan zibun, bahkan orang kafir itu pun mendustakan kafir ini mendustakan ayat Allah Ta'ala.
Wallahu a'lamu bima yu'un. Allah amat mengetahui apa yang mereka pendam dalam hati. Allah tahu apa yang ada dalam hati mereka dalam penentuan Allah Subhanahu wa taala. Wa basyirhum bi'adzabin alim, dan setelah itu ancaman mereka dengan azab yang pedih. Wa basyirhum ini berilah kabar gembira dengan azab pedih. Ini kita panggil ayat sarkastik, sarkastik. Acara apa tapi Allah sebut beri kabar gembira dengan mereka. Puak-puak yang terhubungan mudahnya engkau dengan dalil-dalil Allah Ta'ala. Nabi berdakwah dalil-dalil Nabi bukti-buktinya mereka engkau walaupun dalil itu betul-betul pengecualian orang yang selamat ila ladina amanu wa amilu salihati lahum ajrun ghairu mamnun, kecuali orang yang beriman dan beramal saleh. Bagi mereka ada pahala yang tidak putus-putus. Ajrun ghairu mamnun. Di dunia mereka beriman amal soleh. Di akhirat tidak pahala tak putus-putus. Abadan. Nikmat dan jalan yang tak putus-putus. Kemudian penyusun kita ini. Dia kata ayat 16. La uqsimu, maka tidaklah aku akan bersumpah. Banyak terdapat susunan kata seperti ini dalam Quran. Fala uqsimu yang arti harfiah. Arti harfiahnya arti kalimah demi kalimah. Tafsir arti harfiah. Tidaklah aku akan bersumpah. Padahal tidaklah dia diartikan sebagai satu sumpah kerana yang sangat putih. Harfiahnya tidaklah aku akan bersumpah. Sebenarnya maksudnya sumpah peringatan yang penting. Oleh sebab itulah ahli-ahli yang mentafsirkan pada uqsimu dengan kata maka tidak aku akan bersumpah. Diputuskan hubungan dengan uqsimu. Setelah mengetahui demikian itu, kita teruskan persembahan ilahi, yakni antaranya Allah bersumpah dengan wasyafaq la uqsimu biha bisyafaq, demi tanda merah terbilang. Jadi Allah sebut semuanya kita benar perhatian. Ini ayat-ayat mansurah, ayat-ayat yang ada. Tapi kita tak perhati. Tapi kalau kita baca Quran, maka kita perhatikan. Ya ini tanda merah kita bilang syafaq yang merah itu. Yang meskipun matahari telah terbenam di sebelah barat, namun tanda merah itu masih kelihatan sebelum matahari benar-benar hilang ke bawah dasar bumi. Allah mengambil syafaq ini menjadi persembahan supaya kita memperhatikan alam yang indah, dijadikannya untuk membulatkan betul-betul pada ini. Allah bersumpah. Maka kita memang perhati. Waktu datang, di perjalanan mungkin cantik lah. Waktu ngambil sampai ke negara itu, kita ambil gambar cantik. Kemudian dia fish. Orang yang minat fotografi dia tangkap masa itu, dia pergi mana-mana negara, dia cari waktu sunset dia ambil. Tapi mana? Dalam internet ni mana? Begitu-begitu gambar sunset. Tapi dia sebab dia appreciate keindahan tu. Tapi Allah suruh tengok dia, tengok tanda kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Indah dia ni, cantik. Kalau hanya hidup tempat-tempat pulau-pulau pun lagi cantik. Allah sentiasa mengusahakan diri kita. Ada tanda supaya tujuannya supaya kita insya Allah, Masya Allah. Allah saja apa apa jadi kita perkenaan gitu dari ayat-ayat. Tapi kita tu yang kita tengoknya makan kereta. Kita tengok jalan. Jadi tidak timbul kebesaran Allah dalam jiwa. Lepas ni kita tengok lah. Kalau kita tengok cahaya merah kita bilang Allah bersumpah. Siapa? Kemudian Allah bersumpah lagi. Sumpah lagi iaitu wallahi wa ma wasafa, demi malam dan apa yang dikukuhkan. Balik yang terkukuh pada malam hari.
baik berupa alam kebendaan dengan cahaya bintang gemerlapan ataupun kesunyian dan kesepian. Dan boleh juga kita masukkan dalam kemaksiatan yang dilakukan oleh manusia yang berhafal di mana. Terkumpul juga di mana hal ibadat dan munajat nama Allah, tahajud dan bulan perginya malaikat membawa permohonan makhluk kepada Allah dan turunnya mereka membawakan rahmat dan maghfirah. Jadi malam dan apa yang dalam alam banyak benda yang laku. Ada orang yang minyak di dalam hutan, dia tengok siang dah, malam dah, malam bumi semacam demi malam dan apa yang semua tanda-tanda kebesaran Allah, tanda-tanda Allah. Allah sentiasa hidup, Al-Hadim, Al-Qadim. Allah sentiasa muncul mentakbir Rabbul Alamin, mentakbir surah. Dalam malam banyak kejahatan. Kita duduk di pasar, tak apa dengar lah, bunyi cimprit-cimprit. Duduk di kampung bunyi macam-macam. Masuk ke pabrik dia kongkan. Tapi kalau kita juga tanaman, start tanaman, bunyi, azab, sama azab sini, azab, itu pun boleh kan? Mana? Start hidup. Subuh lagi hebat subuh, waktu subuh. Allah. Luar biasa. Tapi itu lagi kita tak mati, kita tengok handphone, tengok TikTok. Jadi tak mati kebesaran Allah. Allah nak tunjuk diri kita melalui ayat masuk ayat Al-Quran. Maknanya kita kena pati alam dan juga baca Quran. Dua ayat Al-Manzur, ayat Al-Manzur. Tujuannya nak rasa kebesaran. Yang kita jadi dua tamat dunia ni pasal kita tak rasa kebesaran Allah. Kita rasa dunia besar. Sebenarnya kalau perusahaan Allah bumi ini macam seperti pasir. Kita kena pada pasir sana. Kita ada galaksi besar, ada beratus-ratus bintang besar. Matahari itu bintang paling dekat. Kombinasi bintang, zat jasad yang mengeluarkan apinya bintang. Aduh. Dan dalam galaksi kita ni ada sistem matahari. Kalau drawing je dalam matahari, tengok betul ada planet-planet lah. Jupiter, Saturn, Mars, putar-putar. Jadi yang ini berdebu-debu dibandingkan galaksi. Lepas tu galaksi ni pula bukan 100, ada berjuta-juta galaksi. Setiap galaksi itu ada berjuta bintang. Mana bumi kita ni ada. Tapi sini lah manusia membunuh, perang, tongok, sombong, mana? Bumi kecil kan? Allah yang maha pun. Tapi masa kita tidak tinggi. Dia tengok besar bumi. Tengok keluaran, tengok kedepan, itu rasa bumi, tengok. Salah kita juga. Sebab ada orang yang berilmu, dia takut Tuhan. Inna yakhshallah. Bagi ulama manusia seluruhnya orang yang takut pada Allah dia kalangan hamba-Nya dan belum yang berilmu. Ada di kita mana kita seorang pakar kita ini ya. Dia kaji itu masuk Islam. Allah Rasul. Aku saja terlibat dengan kaji bintang. Jadi siapa yang minat kaji bintang baru ya. Dalam kita ada seorang, ada 2-3 orang. Kerja dia ambil dia punya teleskop. Jadi kita boleh tengok lah. Tengok parit-parit di bulan-bulan, tengok planet-planet.
dia jadi apa ni? Dia suka benda tu. Bagi dia share kita. Setiap hari dia dia mana tengok main dia mana tengok ni berita tu. Bawa halal. Maknanya minat tengok berita-berita ni rasa lebih hidup daripada minat benda lain dia tak timbul kebesaran Allah. Minat tengok berita-berita ni dia tak timbul kebesaran Allah. Kan kita nak cari sebenarnya. Kita dah kejar-kejar nak cari kebesaran Allah dalam jiwa. Selain daripada baca Quran kan. Habis itu lepas tu Allah Ta'ala bersumpah lagi, wal qamari idza tasaqa, demi bulan apabila telah purnama. Bulan lama kampung, saya di kampung Berubuk Tancuk. Dekat pantai nampak suara asal. Ada ustaz saya pun kata, tengok bulan purnama ini mengingatkan kampung. Sebab bulan itu juga yang kita tengok ni bulan itu juga di kampung kita. Dia kata ada satu perasaan dalam jiwa kita. Jadi feeling kita. Kata saya itu dalam hal kita apa ni dalam Rizal Quran. Bulan terang-terang 14 hari puncak daripada kesegaran dan keindahan alam. Itulah dinamakan purnama. Bintang-bintang menjadi pudar cahaya di kalah oleh bulan dan alam terang bagai sarung emas. Di bahasa sastra juga ni hampa. Dan ketika hampa membawa udara yang nyaman, diketahuilah bahawa sedang terang menerang bulan cahaya berada dan dia sedang bertentangan dengan matahari sebab bulan tidak memancarkan cahaya sendiri. Kalau dia bergerak. Pada masa terakhir ini banyak meningkat manusia tentang bulan dan memang sejak lama yang disediakan Allah buat diselidiki. Dikilik secermat-cermatnya, bukan bulan sahaja dalam matahari. Surat Ibrahim, tidak surat. Allah sebut bulan-bulan. Satu lagi makhluk yang kita pernah tengok dalam sumpah. 12 kita kena tengok tengok duduk pergi duduk satu tempat tengok dia boleh sebab Allah bilang sebut dia boleh menentukan jiwa kita, boleh masuk ke bersama yang Allah sumpah ni kita kena Allah bersumpah kena sebelah air pasang pasang. Kemudian ayat seterusnya, datang kamu atau kamu menantau sesungguhnya kamu menangis setingkat tidaknya daripada Al-Aqah kepada Al-Aqah Allah bulan-bulan 9 bulan keluar menjadi merangkak berjalan lagi menjadi remaja, menjadi pemuda, menjadi dewasa kahwin, dua penyanyi kehabang kepada Tokci, juga batu Toki kedua. Tapi tua macam mana tu? Dua benda sentiasa muda. Tengok harta nafsu dan kita tengok orang panjang anak-anak ni sudah semua badan dua orang dan budak-budak. Jadi sesungguhnya kamu akan melihat setingkat demi setingkat berbagai ahli tafsir mentafsirkan apa maksud dari setingkat setingkat atau selapis demi selapis itu yang dijadikan tekanan tujuan kata oleh Allah sesudah dia mengambil sumpah dengan tanda merah di tepi langit atau malam atau bulan-bulan. Maka berkeluarlah dua pentafsiran yang hampir contoh dengan besar. Pentafsiran kita iaitu tafsiran Ikrimah dan Hasan Al-Basri. Biasa Ikrimah dari Hasan Al-Basri ini antara ini. Ini nak kutip tafsiran ini nak kutip dalam tafsir Ibnu Katsir lah. Tafsir Ibnu Katsir ini metodologi dia kami tafsir Al-Maksur. Tafsir Maksur ini
dia awalnya tafsir ta'wil. Ya ta'wil itu dia ta'wil dengan sains dengan apa tu. Al-Maksud ni dia tafsir Quran dengan Quran. Dia tak juga Quran, tafsir Quran dengan hadis. Tak juga hadis, dia tafsir dengan tafsir Ibnu Abbas, Ibnu Mas'ud. Ataupun dua malam ini tafsir daripada Ikrimah dan juga Hasan Al-Basri. Jadi Hamkah ni dia setuju dengan tafsiran Ikrimah dan Hasan Al-Basri. Ini tidak mengulang masalah. Ulama salah ni ulama yang hidup pada zaman 300 tahun pertama. Sebab Nabi sebut, Nabi kata sebaik-baik zaman aku, zaman sahabat ni, dan zaman selepas itu, dan zaman selepas itu Nabi sebut. Sebab mereka ni zaman itu zaman dia dah dekat dengan Nabi, dari sumber isinya. Mereka dapat tengok Nabi sahabat. Yang tadi juga dapat tengok sahabat. Mereka belajar sahabat. Jadi ulama itu masih suci dia. Lepas itu dia masuk macam-macam. Lepas zaman salah ni, ulama ni macam benda-benda asli banyak masuk. Tapi Allah kata Quran dia jangan keasian. Maka kerja kita adalah kena mengaji tafsir Quran. Supaya ulama muslim yang kita buka. Alhamdulillah tidak boleh. Jadi dia kata menurut Ikrimah mengambil senapi yang sama yang hal hidup yang dalam diri semua manusia. Itu kata Ikrimah. Lahir ke dunia, syarat menuju sesuatu itu meningkat besar dan maju, sesuatu itu muda dan tua dan akhirnya dunia ini pun ditinggalkan. Begitu. Stupor, manusia dengan panis, manusia dengan hawa stupor. Telur lepas tu, jadi apa? Kalau orang-orang jadi ulang dari apa? Apa-apa, jadi apa-apa nak? Lepas tu pecah dari orang-orang tu. Dia ulang balik, dia ulang manusia pun dia ulang. Semua orang dia ulang macam. Sekarang ni bila kita hidup. Lepas ni tak ada orang pula. Proses sama. Anak-anak, pemuda, dewasa, baru. Jadi umur, lebih kurang dia kata umur, mak dia antara 60 hingga 70. Itu ya, kita panggil purata, 60-70. Siapa lebih 70 tu dia subsidian. Jadi dia boleh rezeki lah. Kalau ilmu sains atau ilmu statistik dia panggil bell-ship. Bell-ship. Orang lain tidak ada. Kau dia. Bell. Pak tinggi itu 60-70. Banyak kawan. Pak ujung-ujung 100 ada 100 orang. Dia umur dah 3 bulan lah sih. Dia umur sesi. Nanti kau ni lebih dari 70 tahun dah berkata. Ya kan? Orang kita ada bukan kata siapa yang membeli 60 tapi masih lagi kata masih lagi kerenyah, masih lagi nak hiburan, maka dia tak ada alasan. Bukan hari ini. Hari kata, umur 60 masih lagi galak. Umur 60 tak sepatutnya galak lagi Quran, galak sedekah katanya. Tapi nak galak macam remaja. Sebenarnya besok dia antara kita ada alasan. Sebutlah disebutkan orang aku. Bicara mengenai itu. Asal Basri pula kata senang sesudah susah, susah sesudah senang, kaya sesudah miskin, miskin sudah kaya, sakit sudah sehat, sehat sudah sakit, tak tetap tidak ada. Itu kata sih. Asal Basri, asal Basri kenal, tapi dia kenal. Adanya tak tetap. Senang-senang tiba-tiba kan masalah pula, doktor kata ada masalah pula. Senang pula, anak pula sakit pula. Ada orang susah-susah senang pula. Kita nak hidup ni senang susah.
sehat sakit satu. Itu dia. Kamu hidup berpasang-pasang. Jadi angka dia setuju dengan pandangan Ikrimah dan juga Hasan Basri. Bukan yang lain, nasibnya kita pasal-pasal daripada Aiman ini pada jadi Zaiko batu-batu pas 9 bulan keluar jadi mangkok berjalan berdiri berlari mudah artinya jadi nyanyi lah nyanyi. Ada orang nyanyi membaca Quran sejak baca Quran. Tengok Quran juga. Ayat seterusnya Pamalah mulai minum, maka kerana apa sebabnya mereka tidak akan beriman. Baca ayat-ayat ini dan mulainya dengan tenang sampai kepada ayat 20 ini. Bumi berada mengenai matahari, saya ingin bertemu syapak yang merah di barat setelah matahari terbenam. Hari itu malam dan bulan purnama mulai bercahaya. Semua itu mengalir di barat. Semua di barat. Tanda-tanda kuasa Allah. Kemudian disadarkan tentang hidup itu sendiri, pergantian antara selapi hidup demi selapi hidup, mendaki, menurun, mendatang dan melirik dari ayunan di akhirnya kuburan. Kalau begitu keadaan yang kita dapati, tidak akan selalu begitu. Apakah berani sebabnya masing-masing juga ada yang tidak mau menerima. Sebab ada tanda Tuhan, alam diri dia sendiri. Kenapa masalah kita begitu? Dan ayat lain munculnya satu juga sebab dia nak maksiat. Dia nak maksiat. Dia nak jahat. Dia tak mungkin. Dia biasa pada hak maksiat. Dia biasa itu takut. Jadi dia nak hijrah banyak. Maka dia rasa tak terima. Kalau dia ingkar, dia lawan. Dia lawan kepada Allah. Kalau begitu keadaan kita dapati tidak akan selalu begitu apa berperangan sebabnya masing-masing juga ada yang tidak. Dapat dia mengelakkan diri daripada lingkaran Tuhan Allah dalam takdir. Kerana semua itu adalah takdir yang memiliki ukuran atau jangka. Ayat seterusnya wa iza quri'a 'alaihim al-Qur'an la yasjudun. Dan Al-Quran dibaca pada mereka tidak mau sujud, artinya tidak mau tunduk dan mengakui kebesaran Tuhan, malah mengangkat muka minal ingkar. Itu kalau baca ayat ini pada orang yang ingkar baru dia tahu. Kalau kita tahu ingkar kita pada sebuah Quran saja baca untuk kita tahu ingkar, baca makna dia barulah di paling akhir mana kita baca makna Quran. Ada ini orang lain ini dia mungkinkan baca Quran tanpa makna. Tapi dalam Quran sama biasa, satu ayat yang akan isi itu, satu huruf yang kita baca ditulis 10 ayat. Dan kalau baca Quran, baca itu jadi lembut hati. Pada mukjizat Quran. Tetapi tujuan pertama dia nak faham sebab Quran perintah larangan, juga kabar gembira dan juga ancaman daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Apa kita dengar? Kita baca dan tahu maksudnya. Kita tafsirnya banyak tidak bisa tafsir. Kita baca lah. Ayat pertama Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Bacalah dengan nama Tuhan yang mencipta. Baca. Bahkan orang kafir itu berdusta, balik datang berita ribu, maknanya mereka tolak keterangan yang telah dibawa oleh Quran dan mereka tepuk jalan sendiri yang keluar daripada ketentuan Allah. Wallahu a'lamu bima yu'un. Namun Allah amat dan mengetahui apa yang mereka pendam hati. Sebab itu kemana saja pun berat diri mereka akan dijuluki oleh Allah sehingga mereka tidak dapat tahu. Mereka tidak dapat. Dan ini Bapak Syirahum bi'azabin alim. Dan terakhir ancaman mereka dengan azab yang pedih. Dan ini azab pedih yang ada jahat. Illa alladhina amanu wa 'amilus shalihat falahum ajrun ghairu mamnun.
bagi orang yang beriman dan orang soleh, bagi mereka ada pahala yang tidak putus-putus. Itulah harapan dan alam kesepinya hidup ini kalau tidak memenuhi pengharapan. Dan ini pula lah kelebihan pada jiwa yang beriman. Orang jiwa beriman ni dia harap dari Allah, harap jannah. Hidup dia bukan harapan. Jadi dia kata sini, dia kata alam kesepinya hidup dalam harapan. Itu datang mana? Mana macam besar? Macam mana dia? Apa itu? Susah apa? Itu beriman harapan dan dijadikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Diberitahu oleh Nabi Muhammad SAW, yaitu pada beriman yang manfaat bagi mereka pahala yang tidak putus-putus, al-jannah. Inilah salah satu surah daripada surah Makkiyah. Surah Makkiyah ini dia punya pendekanan ada 13 tahun itu tentang akidah dan iman. Tahu akidah itu siapa Tuhan, untuk apa kita diciptakan, kemana kita datang, apa kita kena sini, hari kebangkitan, hari akhirat, neraka, begitulah. 13 tahun. Ayat-ayat ini kita dapatkan ayatnya. Ada yang panjang-panjang, ayat biasa-biasa. Ada yang juz 30 pendek-pendek. Sebab orang hati itu rasa pendek-pendek. Ada apa-apa namanya? Apa lagi masalah? Jadi kita kena baca Quran. Alhamdulillah pagi-pagi di masjid ini kita baca satu surah sekali kepada rakan-rakan yang habis dari dulu satu hari. Tapi kan itulah ada dalam biasanya dalam Ramadan kita buat. Tapi ada apps itu dia panggil Dari Muslim, Dari Muslim. Masuk apps itu, ada kita pun, kalau kita register, ada sepucuknya orang Indonesia. Nanti kita masuk grup satu ayat sehari, atau grup satu hari, dia rekod kan, kita pokoknya kita baca. Dan kita pun, kalau kita pergi mana-mana, kita pun tekan. Dia buka kali dia akan sambung dari ayat yang itu stop. Jadi ada orang tarik saya bayar sambil ada orang yang tarik saya berikan. Maknanya kalau bulan Ramadan itu tidak ada lagi motivasinya. Baca sebelum bulan Ramadan antara jago dan bagi motivasi kita baca Quran itu antara apps dipakai Dari Muslim. Kalau apps yang bahasa Inggrisnya yang ditempel oleh wakilmen itu, yaitu berbahaya. Jadi macam-macam, saya itu macam-macam. Berapa saya baca Quran sekarang pakai rampok. Saya juga mendaftar tengok, saya kena balik ada dari Muslim. Ada banyak yang kita rasa kurang. Dia kata, Anda boleh ambil S. Ya, ambil tahu, tapi jangan tipu lah. Dia kata Anda memang orang yang tidak mampu bayar. Dia kata gitu. Tapi kalau jadi orang Cina, Quran akan tipu. Dia kata, kalau ada miskin boleh ambil kat sini free. Dia kata. Tapi kalau ada duit tu, lepas dah bahasa Inggeris dia punya, baru ada. Dan Mufti yang mati kenal dia yang pilih sila daftar apps. Tapi saya daftar yang dari Muslim pada cukup dah ada hari pada satu juz. Maksud dia daripada 20 semalam sampai 20 malam. Yang baca tahu dah dia rekod.
Kita rasa terlepas satu-satu pendapat. Dalam kita ni perlu ada benda yang boleh macam kita lah harus main rumah. Tidak kita jadi lalu. Alhamdulillah, Bismillahirrahmanirrahim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. اللهم اسال الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم اعنا على شركك وشركك وحسن بلدك اللهم اعنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار صلى الله عليه وعلى اله وصحبه الحمد لله سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت